السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من النار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده قال تعالى في القرآن الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال في ايه اخرى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وفي آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار kaum muslimin jamaah salat jumat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala mari sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan pada khutbah yang singkat ini khutib akan menyampaikan khutbah tentang carilah kebahagiaan dengan cara membahagiakan orang lain mencari kebahagiaan dengan cara membahagiakan orang lain kaum muslimin. Saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita di dunia ini semua kita tanpa terkecuali yang tua maupun yang muda, baik yang kaya maupun yang miskin. Semua kita mendambakan menginginkan mencari kebahagiaan dalam kehidupan kita. Namun kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak dari kita yang telah mencari kebahagiaan, mendambakan kebahagiaan, menginginkan kebahagiaan dalam hidupnya. Ada di antara kita mendapatkan kebahagiaan itu. Namun tidak sedikit kaum muslimin ada di antara kita yang telah lama mendambakan, menginginkan mencari kebahagiaan. Namun kebahagiaan itu tidak ia dapatkan. Tidak ia rasakan. Kemudian membuat kesimpulan bahwa kebahagiaan itu sebenarnya tidak pernah ada di dunia ini membuat keputusan kesimpulan bahwa kebahagiaan itu tidak ada karena telah lama mencari kebahagiaan menanti kebahagiaan menambahkan kebahagiaan dalam hidupnya namun tidak jua ia rasakan saudaraku yang dirahmati Allah Islam, kita, satu yang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Islam agama kita satu-satunya agama yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menjelaskan begitu juga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan bahwa siapa saja di antara kita kaum muslimin yang ingin mendapatkan kebahagiaan di dunia sebelum di akhirat nanti beliau memberikan setidaknya ada empat hal empat amalan dalam sebuah hadis beliau sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan wa ahabbul a'mal ila Allah Subhanahu wa taala amalan perbuatan yang paling dicintai dan disukai oleh Allah Subhanahu wa taala sururun tudkhiluhu ala qalbil muslim kebahagiaan yang engkau selipkan kebahagiaan kegembiraan yang engkau berikan kepada saudaramu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari empat amalan setidaknya yang mampu Empat amalan yang paling dicintai Disukai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pertamanya adalah Sururun tudkhiluhu ala qalbil muslim Kebahagiaan yang kau sisipkan ke dalam hati saudara muslimmu Yang kedua kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Au takshifu anhu kurbatan atau engkau membebaskannya dari kesulitan hidupnya engkau selesaikan permasalahannya yang ketiga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au taqdi anhu daynan au taqdi anhu daynan engkau melunasi hutang-hutangnya baik itu hutang kepada dirimu sendiri maupun hutang kepada orang lain yang terakhir kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini yang keempat, au tatrudu an hujuan atau engkau menghilangkan rasa lapar dari perut saudara muslimmu. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, empat amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan yang kau masukkan ke dalam hati saudara muslimmu. Yang kedua engkau bebaskan ia dari kesulitan. Yang ketiga engkau lunasi hutangnya. Yang keempat engkau hilangkan rasa lapar dari perutnya. Yang semua ini, yang nomor dua, tiga dan empat kaum muslimin semuanya bertuju kepada yang pertama kebahagiaan yang kau masukkan ke dalam hati saudaramu. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Penutup hadis ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, wala an amshi ma'a akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadzal masjid shahran wala an amshi ma'a sungguh aku keluar dari rumahku kata Rasulullah bersama saudara muslimku fi hajatin untuk membantunya menyelesaikan permasalahannya membantunya menyelesaikan kesulitannya ahabbu ilayya lebih aku sukai lebih aku cintai kata Rasulullah min an a'takifa fi hadzal masjid shahran daripada atau dibanding aku i'tikaf selama sebulan di masjid ini yaitu Masjid Nabawi Saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Hadis ini Bukan menafikan betapa besarnya pahala seseorang yang i'tikaf di Masjid Nabawi selama sebulan penuh. Kita tahu bersama kaum muslimin bahwa satu kali salat saja di Masjid Nabawi lebih baik pahalanya seribu kali salat di selain Masjid Nabawi. Bagaimana kalau seseorang salatnya di sana lima waktu? Bagaimana kalau seseorang di antara solatnya ia iringi dengan solat sunnahnya, kabiliah dan badiahnya? Bagaimana kalau seseorang menanti solat ke solatnya diiringi dengan zikir dan bacaan Al-Qurannya? Lalu bagaimana kalau ia lakukan ini sebulan penuh dan itu di Masjid Nabawi? Tentu ada di sana pahala yang amat besar yang Allah Subhanahu Wa Taala siapkan bagi hamba-hambanya yang itikaf. Selama sebulan penuh di Masjid Nabawi akan tetapi saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala hadis ini menggambarkan kepada kita bagaimana besarnya pahala seseorang yang keluar dari rumahnya membantu kesulitan saudara muslimnya wala an amshi ma akhin fi hajati sungguh keluarnya aku dari rumahku membantu kesulitan saudaraku ahabbu ilayya lebih aku sukai min an a'takifa fi hadzal masjid syahran daripada aku beriktikaf di Masjid Nabawi selama sebulan. Kau muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluhkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kerasnya hatinya. Tentang bagaimana sulitnya hatinya menangis Sulit menangis ketika mengingat dosa Sulit khusyuk beribadah kepada Allah Sulit menerima untayan nasihat agama Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Memberikan solusinya kepada sahabat ini In aratta an yalina kalbuk Fa at'imil miskina wa ro'sal yatim Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai sahabatku, in aradta jika kamu mau an yalina qalbuk, agar hatimu lemak lembut, agar hatimu mudah tersentuh untaian nasihat, agar hatimu mudah khusyuk dalam beribadah kepada Allah, agar engkau mudah menangis dalam mengingat dosamu, maka fa'af'im al-miskin, maka hendaklah beri makan orang-orang miskin." Wamsah roksal yatim Kemudian usablah Santunilah anak-anak yatim Saudaraku yang rahmatillah Allah ta'ala Mungkin ada yang bertanya di antara kita Apa kaitannya Apa hubungannya Memberikan makan orang miskin Dengan kebahagiaan Apa hubungannya Menyantuni anak yatim Dengan kebahagiaan Bukankah Ketika seseorang memberi makan orang miskin, yang bahagia itu justru orang miskinnya, bukan pemberinya. Karena orang yang memberi makan pasti mengeluarkan biaya. Bukankah seseorang ketika menyantuni anak yatim, yang bahagia itu justru anak yatimnya, bukan yang menyantuninya? Karena yang menyantuni pasti mengeluarkan biaya. Kaw muslimin rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Kaidah dalam akidah kita ada satu kaedah. Al-jaza'u min jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan perbuatan. Apa yang kita lakukan, begitu pula yang akan kita dapat. Ketika kita membahagiakan anak yatim. Ketika kita memberi makan orang miskin. Kita telah memasukkan kebahagiaan ke dalam hati saudara muslim kita. Maka karena itu Allah Subhanahu wa taala juga akan membahagiakan orang-orang yang senantiasa membahagiakan orang lain. Bagian dari kekeliruan kita hari ini kaum muslimin bahwa setiap kita memberi makan orang miskin, membantu orang dalam kesulitan, kemudian menyantuni anak yatim, terbesit dalam hati kita semoga kelak orang miskin yang hari ini aku bantu suatu saat bisa kembali membantu aku. Semoga dengan menyantuni anak yatim ini suatu saat anak yatim ini juga bisa membantu aku kelak kekeliruan selama ini yang kita lakukan. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika kita berbuat baik kepada orang lain, memberi makan orang miskin, menyantuni anak yatim, berharaplah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hanya Allah Subhanahu wa taala yang mampu membahagiakan hati-hati orang yang selalu membahagiakan orang lain aku quli qauli hadza astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah alhamdulillah alamin was wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Saudaraku yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Di khutbah pertama khatib sudah menyampaikan bahawa setidaknya dan ini bukan batasan setidaknya ada empat amalan yang amat dicintai amalan yang amat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu memasukkan kebahagiaan ke dalam hati saudara kita membebaskan ia dari kesulitannya. Kalau bisa dipermudah urusan kaum muslimin, permudahlah kaum muslimin. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yassiru wa la tu'assiru, permudah semua urusan orang, jangan persulit. Ini pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, membebaskan hutang orang lain. Yang keempat, menghilangkan rasa lapar dari perut mereka. Di khutbah kedua, Khotib ingin menyampaikan pesan Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Al-Baqarah ayat 264. Allah mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman, siapa saja yang beriman dengarkan saudaraku." Kata mufassirin, ulama tafsir mengatakan kalau Allah menyeru orang-orang beriman dalam Al-Qur'an dengan sebutan ya ayyuhalladzina amanu Tingkatkan fokusmu Bisa bisa jadi di sana ada dua kemungkinan. Yang pertama, bisa jadi setelah Allah menyeru orang-orang beriman, ada kebaikan di sana yang Allah menginginkan orang-orang beriman mendapatkan kebaikan itu. Atau sebaliknya, bisa jadi setelah seruan Allah kepada orang beriman, ada keburukan di sana sehingga Allah mau orang-orang yang beriman selamat dari keburukan itu. Kata Allah Subhanahu wa taala Ya ayuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha jangan kalian batalkan kalian hapuskan kalian hanguskan pahala sedekah-sedekah kalian bil manni wal adha dengan manni al manni menyebut-nyebutnya aku kau dulu aku yang bantu kalau bukan karena aku kamu mungkin sekarang tidak jadi apa-apa kita sebut la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha jangan batalkan pahala sedekah kita dengan menyebut-nyebut kebaikan itu kepada orang lain maupun kepada orang yang langsung wal adha dan menyakiti hati penerimanya bagi siapa saja kaum muslimin yang telah memberikan bantuan kepada orang miskin, menyantuni anak yatim, Jangan sampai pemberian kita itu kita ungkit-ungkit, kita sebut-sebut, kemudian kita beri dengan menyisakan rasa sakit dalam hati mereka. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika beramal ibadah, ketika membahagiakan orang lain, coba kembali periksa niat kita. Apakah semua ini kita lakukan karena Allah Subhanahu wa taala? atau karena sanjungan, pujian, tepuk tangan dari orang lain. Kalau karena Allah Subhanahu wa taala, maka bergembiralah saudaraku. Allah Subhanahu wa taala telah mencintai kamu, telah mencintai perbuatanmu. Tapi kalau itu karena manusia, maka ittaqillah, bertakwalah kepada Allah. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah beramal ibadah tapi bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Semoga khutbah yang singkat ini bermanfaat bagi kita semua, terutama bagi khatib pribadi. Ibadallah. Inna Allah ya'murukum bi amrin 'azimin. Amarakum bis salati was salami 'ala nabiyikum al-karim, حيث قال Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اكفينا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم انا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم وعذاب القبر اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها وانت مولاها يا رب اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوه لا يستجاب لها اللهم احسن عاقبتنا في في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اقيم الصلاه